بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. Musiɓɓe an enɗan e diina. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. En torike Allah subhanahu wa ta'ala, yo Allah okku en balɗe e cellal. O newnana en hooren suumayee on, o tawna en, o newnana en hooren, o jaɓana en. Haray hin non ko haana anndintineede. Janngo e alkamisa, 23 4e mois l'an 2020, no tanƴinaa ko suumayee, yani ko sikke, maa ɗum ko shak. Haray no woodi innayɓe, no gasa janngo ko suumayee. Tabitaali, men anndaa, men yi'aali, kono non, ɓay no gasa ko suumayee, yo men hooru tun, wota taw ko suumayee hara men hooraali nde. Ɗum non ko faljere non. Ɗum ɗon haanaaka waɗeede. Arii e hadiis, ɓe maaki, mo hoorii ñande sikke on, faqad asa Abal Qaasim. Mo hoorii ñande sikke suumayee on, haray o yeddii Nelaaɗo meɗen Muhammadun sallallahu alayhi wa sallam. Awa haray janngo ñande sikke on e alkamisa, janngo 23 4e mois on, haray haanaaka hooreede wi'ugol no gasa ko suumayee mi hooru, ɓay tabitaali taho. Haray wattane yili ngon senngo ɗon. Sinaa hara ko korka ka aade wonnoo hoorude nu. Ɗum ɗon haray ella alaa e muuɗum. Kono non ɗum e ɗum mun, ko accugol ɗon ngol ɓuri moƴƴude janngo on. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu, musiɓɓe an enɗan e diina.